Küsida, et siin on väga palju noori. Kelleks tahate suurena saada? Lauljaks. Miks just lauljaks? Mis sa arvad? Meeldib laulda. Okei, see poiss laulab meile pärast ühe loo. Jätame meelde. Väga hea. Siit tuleb üks lugu, mis ma kirjutasin eelmine suvi. Sellel on YouTube'is peaaegu 4 miljonit kuulamist juba. Ja suur aitäh kõigepealt selle eest. Ja selle loo nimi on Nostalgia. Vaid täiesti väljud, üksatavad, millineerid laad.